Nathan. Sí. Veo tierra. ¿Qué te parece, Mola bastante. Toma el mando. ¿Sabes? Correr y salvarnos por el pelo de un gorrino, nunca dedicamos ni un momento a dar un paso atrás y apreciar lo lejos que hemos llegado. Sic parvis magna. Sic parvis magna. Sí. Escucha, hermanito. Se le pasará. Si logramos llevar ese tesoro, ¿no se le pasaría? No lo sé. Quizá haya hecho esto demasiadas veces. No sé, lo imaginaba más grande. Sí, es evidente que estamos en el sitio correcto. Buscaré un sitio para desembarcar. Quiero decir, al menos hay una isla, ¿no? Al menos hay una isla. Tú atento por si ves algo hecho por el hombre. Ajá. Dices hecho por piratas. Eso. Así que puede que Libertalia sea un pequeño refugio en la playa. Sí, o una cabaña de un árbol. Puede que Iberi gastara toda su fortuna en poner en marcha su búsqueda del tesoro y se quedara sin dinero para construir Libertalia. Sam, mira esto. Suena bien. ¿Qué tienes ahí? Burns. Sam, esto lo escribió el nieto de Burns. Tiene sentido. La cruz de Panamá estaba hueca. Estaría siguiendo nuestras mismas pistas. Sam, vamos. Vale, espérame. Cielos, Nathan, cuidado. Parte de la delicial búsqueda mundial del tesoro, Avery se lo montó bien. ¿Y eso? Vivió según sus propias reglas. Recorrió el mundo. Hizo una fortuna a su manera. Salvo por el precio que pusieron a su cabeza. Nathan, ahí. ¡Un barco! O lo que queda de él.
¿Qué es esto? ¿Era nuestra aventurilla? ¿Has encontrado algo? Sí, 400 millones en tesoros mongoles. ¡Qué gracia! Es una sensación extraña. Si estuviéramos al borde de algo increíble, yo estoy emocionado y aterrorizado. Voy a echar un vistazo. ¿Quieres venir? Claro que quiero ir. Bueno, puede que no sea Libertalia, pero es precioso. No te lo voy a discutir. Calcetines. Siempre olvido los calcetines. Los calcetines mojados te refrescan. Venga. Voy a echar una miradita. Me uniré. Mira allá arriba. Parece un sistema de poleas. Pero no hay forma de subir.
Venga, sigamos. ¿Ya estás listo? Vale. Vamos allá. ¿Nathan aquí arriba? Bueno, eso seguro que está hecho por el hombre. Hecho por piratas.